Leqbayel-nneɣ di lḥebs, di Berwakiya. Ilaq ad ten-id-nesmekti. Ilaq ad ten-nesmekti. Il faut qu'on en parle. Ula d yiwen, ulac argaz aqbayli ara iqeblen ccɣel. Azul fell-akent, azul fell-awen. Skerseɣ tavidyut-agi i wakken ad d-beggneɣ lɣiḍ-iw ɣef lbaṭel yeḍran di tmurt n Leqbayel, ladɣa di Larebɛa n At Yiraten. Ḥekmen i yimdanen s lmut, wwin imdanen ɣer lḥebs, ur yelli d acu i xdimen. Daɣen, bɣiɣ ad d-beggneɣ lɣiḍ-iw ɣef tsusmi-nneɣ. Wwin-aɣ tulawin, wwin-aɣ irgazen ar lḥebs, axaṭer fkan-d ṛṛay-nsen ɣef tsertit n tmurt n Lezzayer. Wagi d umi qqaren lbaṭel aberkan. Bɣiɣ ad asen-d-iniɣ i tmeḥbas, d imeḥbas akked twaculin-nsen, nekkini win yecban aql-i yid-wen. Ɣas ulamma d awal kan, d aya kan iwumi zemreɣ ad t-xedmeɣ, ur zemreɣ ad d-iniɣ. Ḥulfaɣ ilaq ad t-id-iniɣ, atan nniɣ-t-id. Diɣen, yessefk akk i yimdanen ur nḥemmel ara lbaṭel, ikerhen lbaṭel, ilaq ad d-inin, ilaq ad d-beggnen annect-a, ad d-beggnen lɣiḍ-nsen ula d nutni. Tilelli i tmeḥbas d imeḥbas n ṛṛay.